Lagi rumah panas eh. Pak. Lagi rumah panas dagang masuk. Pak. Assalamualaikum. Ikaw ko ya? Wah. Wah. Pasang kaya na nalinga ka ano sana? Isam mah. Pamakrim itu biasa ko laku tuh nani di ano. Tidak boleh lo karena selingau tuh. Bukan lah surprise. Barayan ya bilang. Wah, gelo po pak. Mega nagalam bo. Hindi ni mga tubat siyang gote. Pero sama. Ini semua. Assalamualaikum. Agak baru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aura mobil baru. Jadi, Kapan dondenya ini? bayar di matoki meli orang pakai ide. Pasti amin. Kemudian aku beli selo mana matu kodlok kay. Ini itu pa. Matu. Mudah ketemu na catri. Iya kan perbuat. Kapan pala dondenya? Bah, kamu tuh matu. Undang-undang gitu dah. Oke padangi jumu. Maka daw auto bar tu berana lahas. Dah. Cepat na. Bikin apa tuh? Kali semua. Beli tamat dulu tuh. Ba, matupi. Oh iya. Kalau Ya. Lalu ya, bismillah. Sudah nomor. Di sana. Nah, di ko sa natang si bawa ano, kabaya. Jaman no. Oh, sila to ko yun auto rental.